Ito yung pink nakabaklas ngayon. Ito yung itim. Baklas din. Ito yung bago ko. Ayan. Union Jet. Gigit. Yun. Yun yung step. Tayo. Ito yung binigay ni Tito Ernie Moped. Ayan. Umalis ka dyan. Sorry. Harang ka din. Laki-laki mong laking baboy. Ano ba yan? Video. Old school! Come on!